Oke bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di AMS Channel ya. Jadi teman-teman ini kita akan mengganti ya seal boomnya. Ini ada bocor yang lumayan deras ya bosku ya. Oke, seperti apa? Apa? Ya. Ke video dulu sebentar. Jadikan story. Hah? Kamu untungin aja tuh. Hah? Berapa cedek? Wah, pipa mo bos, pipa bang kau pakai. Solar habis, orang masih solar 2 terus masih ada mekanik bikin itu, bukan orang lapor, tapi Rai kan punya tanggapan kan lain, bilang orang lapor bahwa jangan ada lapor bila solar habis. Tadi Pak Mahmud ngomong kira operator lah bisa jadi mekanik, bisa juga Pak. Baik. Jadi oke bosku, ini silsilnya ya. Kita buka.
main lagi nih, ngulang lagi. Nah, videonya tuh bilang Sambung. nggak dalam sudah. Lancar guys, lancar. Woi. Bentar guys. Ini nggak boleh lurus-lurus ini guys. Ini nggak boleh lurus tengahnya ini. Tandanya setelah ada motornya lagi. Terakhir ini guys. Ini guys. Sip. Metingkang. Ini bosku, lanjut pemasangan besok. Oke.